Ntawm no yog ib tsob txiv txhais na, tsob txiv txhais no tab tom txi txiv, tab tom tawg tawg paj. Nyob rau Thaib teb ces tab tom tawg paj li no na. Cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no kuv yuav coj nej sawv daws peb mus saib ib tug das las. Nws yeej yog ib tug das las, nws kuj tsis tau ua cus, nws kuj yog feem ntau nws yog ua plas es xwb, kuj tsis kheev pom nws ua ib zaug ua cus tej. Yog li no kwv tij neej tsa sawv daws, kuv yuav coj nej mus saib nws hais tias yog li no nws yog leej twg. Es kuv yuav coj nej mus saib, kuv los tsis tau paub nws thiab, yog li no kuv mam li coj nej mus noog nws lub npe hais tias nws yog leej twg no na. Nyob zoo tus kwv. Ces yog li no ne tus kwv, kuv ib nyuag nug koj hais tias yav dhau los lawm kuv twb pom pom koj hauv nees lawm thiab, tab sis tsis tau paub koj npe, yog li ne koj lub npe hu li cas? Kuv hu Lis xeem Hmoob Vaj no. Los es koj nyob lub zos twg? Nyob zos Khej Me. Nyob zos Khej Me yom? Yog. Tias koj kuj yog ib tug das las nyob hauv zos Khej Me hauv sab Thaib teb yom? Yog li ntawd ne tus kwv, ib txwm los lawm kuv kuj kheev pom koj ua ua nees thiab ne, yog li no hais txog kev ua nees ntawm koj ne, thaum xub xub thawj es koj ua nees ne, leej twg ho yog tus rub koj los mus ua es koj ho tau los mus ua nees? Thaum hais txog kev ua movie na, kuv los yog ib tug tub Hmoob yom, nyiam tshaj plaws li. Hais txog kev ua movie, kuv yeej nyiam tshaj plaws li. Ces thaum ntawd los kuv los yeej tseem hluas dua no thiab os. Yog mas. Kuv hluas dua no thiab, ces kuv los yeej nyiam tshaj plaws li. Kuv pom lawv ua movie xwb kuv yeej nyiam saib thiab, kuv yeej nyiam tias, o, cas seb puas muaj ib hnub twg yom, kuv yuav muaj ua kaj mus ua thiab. Ces ua di ho muaj ua kaj Mua Li na, sponsor Mua Li na, nws los ces nws thiaj tau rub kuv mus nrog nws ua yom. Ces kuv zaj movie uas thib ib thiab nej sawv daws paub kuv zoo mas yog zaj Kuv Leej Niam na. Zaj Kuv Leej Niam, ces mam los rau cov tom qab no ces yog Maum Nkauj Zag thiab Txiv Nraug Neej mas cov no mas yog cov tom qab los thiab Hlub Dig Muag tej no yom. Yog lwm tus sponsor lawm tab sis nws yog cov tom qab lawm, ho kuv zaj thawj zaj ces yog zaj ntawd, zaj nej cov fan movie sawv daws na, es paub kuv zoo ces yog zaj ntawd na. Zaj Mua Li, sponsor Mua Li, yog tus rub kuv los ua zaj Kuv Leej Niam. Ces xav tias zaj nees ntawd yog yus ua hais txog kev hlub yus niam tej yom. Yog ib qho zoo heev mas yog li no ne tus kwv, koj ib txwm ua nees los lawm ne, hais txog qhov uas koj ua, es yus yog ib tug ua plas es no, qhov yus ua es nyuaj tshaj yog dab tsi? Ces yog kev nyuaj siab ntawm yus tias, o, lawv muab yus ua plas es, kev nyuaj siab rau yus yog qhov yus ua nyuaj nyuaj ne, yog qhov twg koj sim ib nyuag piav rau kuv thiab cov phooj ywg sawv daws tau mloog soj. Yav tas los tham txog qhov ua movie na, hais tias qhov nyuaj tshaj plaws rau kuv yom, yog qhov twg no, mam li teb rau nej sawv daws hais tias nws yeej tsis nyuaj thiab, vim tias qhov hauj lwm ntawd koj nyiam na, yog koj nyiam lawm ces yeej tsis nyuaj li, thiab koj yuav tsum rau siab. Zoo li koj ua ib qho hauj lwm twg los yog koj muab siab rau ces nws yeej tsis nyuaj rau koj, thiab yog koj nyiam lawm no ces koj ua tau yeej zoo xwb, no yeej tsis nyuaj thiab. Yog kuj muab xav tias kuj tsis tshua muaj qhov nyuaj nyuaj yom, vim yog tias yus nyiam ces tej zaum lawv qhia qhov me ntsis xwb los a cas yus twb ua tau zoo li ntawd los a cas yus twb ho ua tau zoo dua lawm. Ua li peb hais, yeej zoo ib yam dab tsi yus yeej tuav ntawv pem ntuj los ua txub num ntawd ces yus ua lub xwm tias tsis tshua nyuaj yom. Yog li ntawd no kuj yog ib qho zoo mas yog li no ne ntu no ne koj ho puas ua nees los tsis ua nees li cas thiab tus kwv? Kuv tsis tau ua los tau yuav luag muaj 10 xyoo no lawm. 10 xyoo, ze ze 10 xyoo no kiag li mas. Ua cov sponsor yom, lawv kuj los ua thiab lawv kuj los kom kuv ua thiab os, tab sis kuv muab saib los ces qhov kev ua movie no yom, ntawm peb haiv Hmoob na, zoo li pheej tsis tshua sib rub na, tsis tshua sib rub thiab sib pab ces ua ua ces Peb qhov hauj lwm no, qhov movie no thiaj ntau zog lawm. Ces kuv xav hais tias ua movie no kuv yeej nyiam tshaj plaws li yom. Hais txog ntawm peb Hmoob, cov tub hluas Hmoob ntxhais Hmoob yom, kuv yeej nyiam tshaj plaws. Kuv yeej xav los mus ua rau peb sawv daws yom, peb haiv Hmoob tau saib yom, hais tias peb lub neej Hmoob zoo cas thiab yav tag los zoo cas zoo cas yom. Tab sis ho mus tsis tau raws lub siab xav na, ces kuv ho xav hais tias kuv yuav los ua kuv li hauj lwm na yom, ntawm kuv ntiag tug, ntawm kuv li hauj lwm xuam tua na yom. Ces kuv thiaj li los ua hauj lwm xuam tua lawm ces kuv ho muab movie tso pov tseg, tsis ua los tau yuav muaj 10 xyoo no lawm. Yog li ntawd ces tam sim no kuv ib nyuag nug koj ne, yog li ntawd tau 10 xyoo no koj tsis ua movie lawm koj ho los mus ua dab tsi xwb? Kuv los ua kis ca kas yom, ib yam li kis ca kas hmoov tua yog kuv li lawm na. Kuv nqis tes ua muag me ntsis khoom lawm. Ces ib yam li yus yuav mus ntxov mus lig los kuj tsis muaj teeb meem dab tsi yom, yus yuav nyiam mus los ob peb hnub los kuj ho tsis ua cas, yus ho so peb hnub los tsis ua cas yom. Yog ntawd ces kuj yog ib qho uas zoo heev thiab uas koj kuj tau los ua ib zaug plab ej nees coj los rau peb cov kwv tij Hmoob sawv daws saib. Yog tus tsis txawj xav ces kuj hais tias ob nyuag nees xwb, tab sis yog tus txawj xav no nws kuj txawj saib qhov zoo qhov tsis zoo, qhov zoo nws kuj txawj coj los kho rau nws lub neej, kho rau nws tsev neeg, tab sis yog tus tsis txawj xav ces kuj saib pov tseg dawb yom. Yog li no ne kuv ib nyuag hais rau koj ua kwv hais tias ib txwm los lawm koj twb yog ib tug tub ua nees thiab ne, yeej muaj cov phooj ywg uas yog koj li phooj ywg, tsis hais nyob Thaib teb Nplog teb, tsis hais nyob teb chaws Amelikas, sawv daws kuj nyiam txog koj npaum npaum ua nees tej no ne, koj ho muaj lus dab tsi fam rau kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws nyob rau txhua txhua lub teb chaws uas yog koj ib co phooj ywg uas nyiam koj ua nees thiab kheev pom koj kheev saib koj daim nees los lawm? Hais txog qhov ntawm ko ces kuv mam teb yom, rau nej sawv daws cov fan movie sawv daws hais tias yav tag los yom, kuv ua movie na, yog nej tus nyiam yom, tej zaum tej tug kuj nyiam kuv ua, tej tug kuj tsis nyiam yom. Zoo li kuv kheev tuaj mus teb chaws Amelikas tim nej ib zaug, muaj ib co phooj ywg hais rau kuv hais tias, ub, yog movie zoo kawg ces koj tsis ua lawm. Ua thiab tab sis tsis tshua muaj sij hawm ces kuv ho los ua kuv qhov hauj lwm ntawd me ntsis thiab ces kuv thiaj li tsis tau ua lawm xwb. Ho yog tom ntej no mus los kuv kuj ho, nej los, nej twb xav nej kuv los mus ua nws tus ib tug tub movie hauv yom, los hais kuv tau kawg. Kuv yeej tseem, qhov no ces kuv yeej nyiam, qhov kuv yeej nyiam tshaj plaws. Ces phooj ywg ntawd yom, nws tau nug kuv li ntawd ces kuv thiaj teb li ntawd rau nws. Los, thaum ntawd mas thaum koj mus teb chaws Amelikas yom. Thaum kuv mus txog teb chaws Amelikas hais ntawd rau kuv, tab sis nws kuj hais tias muaj tej tug los kuj hais rau nws yom, hais tias yog tus phab ej no ua movie peb ho tsis nyiam li, tab sis kuj ho tsis yog cov txiv neej hais yom, cov fan movie txiv neej hais, cov poj niam hais. Tab sis kuv los kuj tsis xav li cas thiab. Kuv los tseem muaj kam las cai tias yuav ua tom ntej no yog muaj mus los kuv tseem yuav ua rau peb Hmoob sawv daws tau saib. Ntshe cia hais tias peb Hmoob los kuj muaj txuj ci ib yam li luag tej thiab. Yog ntawd ces kuj yog ib qho zoo uas koj kuj hais tau ib co lus rau koj cov phooj cov ywg sawv daws. Ua li kuv tseem ua kuj yog kev ua nees ces yog tus tsis txawj saib nws kuj saib raws qhov phem, tus txawj saib nws kuj ho saib raws qhov zoo. Yog li no txawm yog nees tej los peb yeej coj los kho tau peb lub neej thiab, thov kom hais tias tus txawj mloog tsis txawj mloog tej no xwb yom. Ces yog li no kuj ua zoo siab ntau uas hnub no tau tuaj ntsib koj tus ua kwv uas ib txwm koj tau kheev ua nees los lawm. Yog li no ne, tus kwv, yog li ntawd kuj zoo siab ntau uas tuaj ntsib koj rau hnub no. Yog li no ne, koj Lub tsev ne ho nyob li cas, nyob sab twg lawm, koj qhia ib nyuag coj kuv sim mus saib thiab yom. Thiab yog li no los kuv xav mus saib koj lub tsev me ntsis thiab puas tau? Los ces ua ntawd yom, yog ntawd ces mus saib koj lub tsev me ntsis thiab yom. Qhov ntawm no yog peb ib tug phab ej nees nyob rau hauv peb lub zos Khej Me na. Tam sim no nws lub tsev nyob rau tom no na. Ho ob lub tsheb no yog nws ob lub lawm ntag os. Tsis paub tias ib lub nws siv ua dab tsi, ib lub siv dab tsi, tej zaum ib lub mas yog nws ua lag ua luam nws siv thauj nws tej khoom mus muag txhua txhua hnub. Ho ib lub no mas tej zaum lub tshiab tshiab pem no mas yog lub nws cia yuav mus nroog los muaj kwv tij los sab teb chaws Amelikas los coj mus ncig ua si, mas ib lub cia nyob ho ib lub nws cia ua lag ua luam. Tej zaum lub liab nram no yog lub muaj ntaub khwb lawm ces yog lub ua lag ua luam. Ces nws ob lub tsheb no nws yuav tsum khiav txhua txhua hnub, yog thaum tso ib lub tseg los yuav tau khiav ib lub. Ho nws lub tsev yog lub tsev pob tom no na. Kuv yuav coj nej sawv daws mus saib tus phab ej no lub tsev uas nws kuj ua tau ib lub tsev, tej zaum tsis paub tias mus txog hauv seb kuj yuav zoo npaum li cas, tab sis saib nraum no mas yeej tha xim daj qav rhuv thiab ntag na. Kuj yog ib qho zoo heev thiab na, peb mus saib nws lub tsev na. Yuav coj tus kwv no nws yuav coj kuv mus saib nws lub tsev thiab. Tuaj txog ib zaug lawm yuav tsum mus nkag kom txog nws lub tsev thiaj los txog tus phab ej no lub tsev tiag tiag. Ho yog tseem tuaj nyob nraum zoov xwb ces tej zaum kuj ib yam los tsis txog nws thiab. Yog li no yuav coj nws mus, coj sawv daws mus saib nws lub tsev. Nws lub tsev kuj yog ib lub zoo li no na. Nws lub tsev no tej zaum ua ntshe, los ua tsaug ntau na, mam li los. Yog no lub tsev no tej zaum ua yeej tsis qev dhau li uas ntawm tsib rau xees xya yim xees nyiaj lawm thiab, nyiaj Thaib. Los, nws lub tsev zoo li no na. Ua li, lub no yog tus phab ej uas nws hu ua Lis Xeem Vaj no nws lub tsev na. Nws nyob rooj teb no, nws lub tsev no yog los ntawm nws txoj kev khwv ua lag ua luam. Nws kuj muaj tej paj zoo zoo no coj los txawb rau ntawm no. Tej no yog nws tej xwm kab, nws kuj ua tau ntsa qav paug li no. Ntawm no nws kuj, peb nyob rooj teb no xam hais tias tus neeg uas muab daim duab huab tais no coj los tso rau hauv nws lub tsev ces yog nws yog ib tug neeg ncaj ncees rau huab tais lawm. Yog li no nws kuj muab txiv huab tais thiab niam huab tais daim duab coj los mus dai li no rau ntawm nws ib sab tsev ntawm no coj mus lo li no. Yog li no nws lub tsev no kuj ua tau zoo heev lawm na kwv tij neej tsa sawv daws. Kuj ua ib zaug phab ej los tab sis kuj los mus tsim tsa tau tej vaj tej tsev li no yom. Zoo kawg mas. Zoo kawg lawm. Yog ua pab yeej xis nyob kawg thiab os, yeej txawv tsis deb tim teb chaws Amelikas thiab ntag koj. Rau qhov tu siab qhov kuv tseem tsis tau mus txog tias ho txawv deb li cas xwb yom. Li no nws lub tsev ces kuj yog nyob zoo li no na. Tej no puav leej yog nws tej hnab uas nws ua lag ua luam, nws tej khoom yuav muag rau hnub no. Hnub no tab tom yog hnub Monday thiab nws npaj tab tom yuav mus tab sis kuv tuaj cheem tsum nws kom nrog kuv tham peb lo lus rau nej sawv daws tau mloog. Lub tsev no nws kuj ua laib zoo heev lawm rau qhov tias saum no los nws yeej muaj cov uas saum no tib si thiab. Muaj kiv cua rau hauv vaj hauv tsev no li no na. Kuj yog ib lub tsev uas nws ua laib zoo heev lawm, kuj tsim nyog lawm thiab. Nws kuj muaj ua tau ob peb hooj pw. Cov hooj no puav leej yog chaw pw tej no, me tub me nyuam pw. Nws kuj muaj tub tiav nkauj ntxhais tiav nraug, tib co zoo nkauj ntxwb ntxiag thiab os. Nej cov nyob tim ko leej twg muaj tub muaj ntxhais, muaj tub kuj coos nws cov ntxhais, ho muaj ntxhais kuj coos nws cov tub kuj rog rog ib yam li cov me nyuam Hmoob Amelikas thiab.